Le 1er Fevriye, nou bilten nouvel an Kreol. Bonswar e byenveni. Nou konmans avek bann gran tit. Ladministrasyon Sekirite Maritim, Lakonpannyen Devlopman Zil e LDS in donn zot reaksyon lo rapor e rekomandasyon ki Board ki fer lanket dan aksidan lo lanmer in pibliye lo sa lensidan ki ti arive avek bato Seahorse. Lo son vizit Pralen, Prezidan Faure i ganny sans ekout konsern travayer trwa lazans gouvernman e group fermye. Minis Lasante i kondann sa lensidan La Digue pli boner sa semenn kot en fetis ti ganny antere kot lopital Logan kont bann norm sa minister. Konsey Sekirite Nasyon Ini reviz sanksyon zarm kont Repiblik Sant Lafrik ki ti an fors plizyer lannen. Nou konmans avek bann detay. Ladministrasyon Sekirite Maritim, SMSA, pe travay lo en gid pour ed bann bato ki transport prodwi danzere parey karbiran. Sa i swiv lensidan trazik ki'n arive avek bato Seahorse. SMSA i osi dir ki pa zis IDC ki ti partisip dan loperasyon resers e sekour, me lezot lotorite osi. I ti pe donn son reaksyon e reaksyon minister pandan en konferans lapres swivan rapor e rekomandasyon ki Board ki fer lanket dan aksidan lo lanmer, Marine Accidents Investigation Board, MAIB, in fer. Bato IDC Seahorse ti pran dife lo mouyaz anviron 200 met an deor Coëtivy le 25 Out lannen pase e apre koule. Ti annan stok karbiran abor e kat dimoun pa ankor ganny retrouve. Enn bann defayans ki rapor MAIB in fer sorti i fason ki karbiran ti pe ganny transporte lo sa bato. En size ki Direkter Zeneral SMSA, Kaptenn Joachim Valmont, i dir zot pe adrese. Sa lendistri in reste toultan en pe primitiv. Pour anmenn dyezel, pour anmenn benzin, nou'n toultan pe met dan barik. E recently ki nou'n war? Nou'n war zot in entrodwir sa tenk plastik, ki zot in war i fasilit en pti pe zot lakantite, akoz i pran plis ki barik, barik pran 200 lit, li pran 1000 lit, in fasilit zot en pe. Me selman, nou'n vwar sa danze ki sa i kree, e se sa rezon ki nou pa kapab deswit dir met en ban lo tou keksoz. Non. Nou pou met ban, me ou vin avek en guideline e donn zot bann lenformasyon, ki kalite tenk ou kapab servi, ensidswit, ensidswit. En lot pwen ki rapor in fer sorti i ki zis IDC ki'n partisip dan loperasyon resers e sekour e ki sa bann dimoun pa'n ganny formasyon pour fer sa kalite travay. Tou dimoun i try son best pour li kapab sey sov lavi en imen. So, se ki'n arive, parey ou vwar dan rapor, in dir bann inmates, zot in partisipe, akoz lo zil Coëtivy ki annan, i ti annan sa bann inmates, e se zot ki an premye lye, zot, mon krwar, nou merit pe felisit zot pour sa zefor ki zot in mete, even zot pa'n ganny sa training, me nou war pour dir, dan en lensidan, train pa train, nou try nou best pour nou kapab sov lavi imen. Rapor in osi soulinyen ki sitiasyon ti a'n kapab diferan si bann lotorite konsernen ti'n azir pli vit, tel parey gard lakot. Coast Guard in deplas son bato. E obviously, pour deplas en bato, i annan mobilizasyon. I annan dimoun ki kekfwa ti lo pas, ou konnen pour dir Coast Guard e larme, zot fonksyonn koumsa. I annan dimoun ki zot anvoy lo pas, e si zot bezwen serten dimoun kle, par egzanp, sa dimoun ki ti on scene commander pour sa loperasyon, be li si i ti lo pas sa zour, ou bezwen al rod li. So, tousala, i annan serten konponan kot nou pou war pour dir, at the end of the day, pour deplase, i annan serten retar. Me i fo totalman pour dir Coast Guard pa'n partisip dan sa loperasyon search and rescue. Lo lot kote, Chairman MAIB, Emily Gonthier, i dir sa ki zot in met dan sa rapor i rezilta entervyou e ranmas lenformasyon avek tou dimoun ki posib ki'n enplike, osi byen ki tou lotorite ki'n partisip dan loperasyon resers e sekour. Tou lenformasyon ki nou'n met dan sa rapor is based on lenformasyon ki'n ganny made available to MAIB, dapre interviews, dapre dokiman ki nou'n gannyen, e nou bann findings, i pa de dimoun ki asize ki dir annou met sa, the whole board i asiz apre long deliberasyon, nou asiz, nou agree on findings based on levidans ki devan nou, e nou fer rekomandasyon, E bi nou lenvestigasyon e bann rekomandasyon ki nou fer, se pour point out any issues related to safety. Nou bi se pa pour apportion blame, pour dir this person was involved e tou sa. E parey nou met en disclaimer dan nou rapor, nou rapor i pa la pour ganny servi pour okenn prosedir kriminel oubyen pour ganny servi an kour pour okenn claim konpansasyon ki anybody pou fer. Lo kestyon ki resers ti aret en pe tro boner, Msye Valmont i dir ki gard lakot i toultan pe patrole e zot fer sir zot pa mank landrwa kot en lensidan in arive. E IDC, dan en kominike lapres, in donn osi son reaksyon, in dir ki in deza enform Chairman MAIB lo serten lenformasyon e bann rekomandasyon ki al avek ki pa egzakt. Dan sa ka, i pe rod konsey legal e son bann reprezantan legal pran kontak avek sa board. IDC i dir ki i pou koz avek medya lo sa bann pwen pandan lasemenn. I azoute ki i ankor pe siport sa bann fanmir konsernen, parey i pe fer depi ki sa lensidan in arive. E lo son kote, SEYPEC i dir ki swivan piblikasyon sa rapor, i pe fer lanket entern e enn fwa i konplete, i pou fer en rapor li osi avek medya. Linyon Demokratik Seselwa, LDS, li osi in eksprim gran konsern avek rezilta sa rapor, sirtou sa ki i dir i bann fot, mank respe pour regilasyon e move pratik par serten lotorite konsernen. LDS i azoute ki Prezidan Larepiblik, bann minister e tou lenstitisyon konsernen i donn tou zot latansyon sa rapor. Travayer trwa lazans gouvernman e en group fermye lo Praslin i ganny sans met zot konsern avek Prezidan Danny Faure, e sa ti pandan en vizit ki Prezidan Faure ti fer bomaten dan sa bann landrwa. I ti ganny akonpannyen par Sekreter Deta pour bann Zafer Prezidansyel, Hord Labaleine. Sa i premye vizit ki i fer pour sa lannen lo Praslin, e sa trwa lazans ki Prezidan Faure ti vizite i sitiye dan batiman Fon Pansyon, e sa ti PMC, Servis Sosyal avek HFC. Prezidan ti answit al vizit senk laferm Lamitye kot i ti enterakte avek bann fermye. Dan son premye konferans lapres pour sa lannen, Minis pour Lasante, Jean Paul Adam, in osi kondann sa lensidan La Digue pli boner sa semenn, kot en fetis ti ganny antere kot lopital Logan, kont bann norm sa minister. Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange, e Komisyoner Lasante Piblik in deza kondann sa lensidan. Lazans Swen Lasante e lapolis pe osi fer lanket separe ladan. Minis Adam in osi dir ki lopital Logan i ekspekte ganny son prop ensinerater avek konstriksyon nouvo lopital ki pou demare sa lannen. Mesaz kle ki mon krwar tou Seselwa i partaze, ki sa ki nou'n war pa akseptab. Sa i pa akseptab vizavi bann prensip e bann prose ki nou servi dan lasante. Sa ki nou pe fer dan lenvestigasyon, se pour nou vwar ki mannyer in arive ki sa travayer lasante, sa de travayer lasante, in santi pour dir sa i apropriye. OK? E nou bezwen regard sa. Nou konnen ki dan lepase, i annan keksoz ki'n ganny fer, savedir lanterman bann fetis kot bann ka similer i arive, i bann pratik ki'n ganny fer lo La Digue. Sa bann pratik in rar, sirtou resaman, akoz, premyerman, i pa ariv souvan, e dezyenmman, kot in posib, sa bann restan, normalman, in ganny transfer Praslin. Alor, in annan bann ka kot in ganny transfer Praslin, me in annan bann ka kot in difisil, kot pa'n ganny aksepte par met bato, par egzanp. E osi lo sa laliny, Minis, i annan petet en kestyon ki'n vini. Petet kan lopital La Digue pou ganny son prop ensinerater, e apre osi ou'n mansyonn propriyeter bato pa le transport sa bann restan. Me zot pa sipoze konnen, non? I sipoze byen enpakte sa bann zafer, non? Ki mannyer zot konnen ki zot pe anmennen? Nou kapab spekile, mon pa kapab dir ou detay akoz zot pa'n aksepte. Me mon konnen ki La Digue, par egzanp, en pti zil, i pa fasil pour dir, dizon ki mon krwar sa bann keksoz i ase fasil pour sa bann operater konnen. Me pour nou al pli devan, par egzanp, aktyelman, pour nou fer sir sa pa vin en size ankor, nou'n deza met an mars en prensip ki pou permet sa ganny transfer Praslin. Lot parti ou kestyon, se kot i konsern bann fasilite neseser, par egzanp, en en ensinerater. Sa pou ganny adrese, byensir, dan nouvo proze lopital. E dizon ki volim sa bann keksoz ki bezwen al dan ensinerater sorti La Digue, akoz i annan bokou lezot keksoz ki'n al dan ensinerater e nou aktyelman nou pe anvoy li Praslin. E sa volim i pa o pour en pti zil. Alor, pour ou annan enn lo La Digue, i pa pou neseserman ekonomik, me mon krwar bann lensidan parey i montre nou pour dir i meyer pour annan, menm si ou pa servi li toulezour, me ki letan ou bezwen li, i la. E nou rapel tou dimoun pour dir, si ou krwar ki ou ansent, si ou'n planifye oubyen non, oubyen si ou anvi sa baba oubyen non, premye priyorite se pour konsilte en dimoun medikal. E dan serten sirkonstans, i annan bann provizyon pour sa ki nou apel termination of pregnancy, si i afekte lasante manman, si lasante sa zanfan osi i an dout, e avek bann sitiasyon kot i kapab annan bann konplikasyon. E sa, tousala i ganny mete anba lalwa, ki mannyer sa i ganny adrese, me tousala i bezwen ganny fer atraver bann profesyonnel medikal. SEYPEC an se moman en lakonpannyen ki solid an term finansye, ki donn sa lakonpannyen en bon lafors ler i negosye pri e pour li ganny kontra ler i aste bann prodwi petrolye. Se Chairman Board SEYPEC, Dokter Serlin Gendron, ki'n dir sa apre ki board sa lakonpannyen ti rankontre Prezidan Danny Faure State House, sa ti yer, pour diskit lo travay ki sa lakonpannyen pe fer, son bann akonplisman e osi defi ki i pe fer fas avek. Malgre ki SEYPEC i en lakonpannyen ki son bann byen i annan en valer en pti pe plis ki 4 bilyon roupi, me profi ki i fer lo son bann lenvestisman i zis 2 a 3 poursan. Chairman Board SEYPEC, Dokter Serlin Gendron, i dir ki sa i fer ki zot bezwen fonksyonn avek pridans e fer bann analiz an detay avan ki zot pran bann desizyon. Depi 2002, SEYPEC in etabli li en laflot tanker, e la osi Dokter Gendron i dir ki in pas dan bann moman sikse e osi parfwa dan bann moman kriz. E la nou'n ariv en staz kot i annan, nou bezwen pran serten desizyon, petet nou pa ankor pran li, me nou bezwen konsidere, par egzanp, enn nou bann tankers in ariv 17 an, e la nou bezwen get sa performans finansyer. Li osi son retour lo lenvestisman i reprezant apepre 2, 3 poursan, ki vedir se en bann proze ki i annan en serten risk avek. E sirtou kan i kapab afekte ou core business. OK? Me sa i en size ki nou'n diskit avek Prezidan, nou board osi la sa lannen pe bezwen analize e vwar seryezman ki nou pou fer. I annan diferan opsyon, enn se konmans ranplas bann sa ki pli vye. Nou kapab osi get posibilite kontinyen, pa ranplase, me kontinyen, akoz sa i annan plis sans pour nou retrouv nou lenvestisman. Dokter Gendron i dir ki SEYPEC pa'n envestir zis dan tanker konman en biznes, me osi dan resours imen kot in envestir 70 milyon roupi dan formasyon 120 Seselwa. Zot target se pour donn formasyon 160 Seselwa. An sa ki konsern defi, Dokter Gendron i dir ki SEYPEC pe fer fas avek plizyer defi, me pli gro defi ki pou fer fas avek byento i lagrandisman Por Victoria, ki pou fer li ase difisil pour karbiran sa lakonpannyen ganny delivre. Me i dir ki i annan serten rankont ki zot pe fer pour asire ki zot kapab fer li byen. En lot proze ki nou pe ganny demande konsidere se, konman nou konnen lo airport i annan en depo, non? En depo kot i annan fuel koumsa, kot i annan serten demann par lotorite SCAA pour nou deplas sa bann tank farms e al met zot en lot landrwa. Me lo kote SEYPEC, i en gro lenvestisman. Si nou pou fer li, pou kout nou apepre 12 a 13 milyon dolar. E nou bezwen demann nou lekor kestyon, eski i annan en lot opsyon? Akoz, konman ou konnen, sa bann depo i la depi o komansman airport. E pour nou al depans 185 milyon roupi pour deplas li, i vreman ou bezwen rekonsider sa konman en solisyon. SEYPEC, konman en lakonpannyen ki solid finansyerman, i kontribye bokou dan bidze gouvernman e enn zot bann defi i sa konfli ki touzour annan lo kantite dividends ki gouvernman i kapab pran e ki kantite proze sa lakonpannyen i kapab fer lo li menm avek son prop resours, e osi bann sibvansyon ki SEYPEC i fer direkteman dan son bidze. I annan, par egzanp, nou pe mentenir pri LPG below cost, ok? E pandan bokou lannen nou'n perdi larzan. E la nou'n konmans rekouver en pe sa larzan, me sa la en landrwa kot nou pe siport tou dimoun. Ke souvan kan pri petrol i monte, dimoun i plennyen, non? Lo transpor. Nou subsidize tou loperasyon pour Praslin, La Digue, 20, 30 milyon roupi par mwan, par an, pour nou anmenn fuel laba avek nou, pour fer sir ki pri ki bann dimoun Praslin, La Digue i peye i parey Mahé. E petet osi dimoun pa okouran, nou osi nou provide en subsidy SPTC endirekteman, akoz nou vann zot fuel at cost. Nou pa sarze sa markup ki ordinerman lezot dimoun i peye. Akoz, konman ou konnen, transpor piblik i enn bann fakter enportan dan nou lekonomi pour dimoun al travay, al kot zot, etsetera. I parey disan ki pe koule dan ou lavenn, dan ou lekor. Msye Norlis Rose Waro i reprezantan Komisyon Eleksyon ki pou deservi manda konman pwen fokal e kontak sa komisyon ziska lapwentman en nouvo chairman. Sa i swivan demisyon chairman Komisyon Eleksyon, Luciana Lagrenade. Sa komisyon in sanz son stratezi e reorganiz son loperasyon pour li kontinyen delivre son manda e servis. Komisyon Eleksyon i remersye chairman sortan, Madanm Luciana Lagrenade, pour son devouman, travay dir e kontribisyon dan direksyon sa komisyon pandan sa bann dernyen mwan, e i swet li bonn sans. Komisyon pe konsantre lo reazisteman rezis voter ki enkli nouvo distrik elektoral Perseverance, rekrit en sef egzekitif eleksyon e lezot travayer kle dan sa komisyon pour ki sekretarya i fonksyonnen e asire ki rekomandasyon reform elektoral i vin an aplikasyon. Komisyon i profite pour envit tou Seselwa ki annan laz vote pour al anrezistre, ouswa sa ki'n deza anrezistre pour al tyek zot non lo rezis voter pour asire ki lenformasyon i azour. Se le 11 Fevriye ki Lakour pou donn son reaksyon, son desizyon lo si pou larg sa trwa akize ki an detansyon lo sarz trafik imen e donn bann fo dokiman pour anmenn travayer etranze dan pei lo kosyon oubyen non. Nou ava rapel ki se en direkter zeneral dan Departman Zafer Etranzer, son madanm e de biznesmenn Endyen ki akize dan sa zafer. Sa madanm ki enplike, li in ganny large lo kosyon akoz i annan en pti baba ki bezwen pran swen avek, me sa trwa lezot akize i ankor lo rimann depi ki zot ti ganny arete boner mwan pase. Sa trwa akize in pas ankour bomaten, kot zot avoka ti pe demande ki zot ganny large lo kosyon. Avoka sa trwa akize in prezant zot largiman akoz ki zot kliyan i devret ganny large lo kosyon, e avoka prosekisyon in prezant pour li lo akoz ki i krwar ki sa trwa akize i devret reste lo rimann. Ziz Beran in demann avek toulede kote pour prezant li avek tou bann dokiman neseser pour siport zot largiman avan le 11 Fevriye, pour li kapab donn son desizyon lo si i pou larg sa trwa akize lo kosyon oubyen si i pou gard zot lo rimann. Lotorite prizon in dir ki zot in sezi plizyer telefonn portab, drog, en balans nimerik, en sonm larzan ki enkli roupi avek lezot lanmonnen deviz etranzer avek en prizonnyen. Lotorite prizon i dir ki zot in fer sa lasezi ozordi, apre plizyer semenn ki zot in swiv mouvman sa prizonnyen Narajan Alphonse. Sa prizonnyen e tou sa bann lobze in ganny transfer kot ANB, biro ki lit kont drog, e lanket pe fer dan sa lensidan. E dan en lot aktivite ilegal ki ti arive ankor dan prizon Montagne Posée, Prizonnyen Darius Labiche in ganny atrape apre ki ti sove pandan en vizit medikal kot lopital Sesel. Sa lensidan ti ariv ver 5h30 yer apremidi e sa prizonnyen ti ganny reatrape ver 8h diswar avek lasistans lapolis. I osi annan soupson ki Labiche ti osi enplike dan aktivite ilegal dan prizon. Ti annan rapor ki Labiche ti esey vol serten keksoz dan kaso Vivian Domingue, e sa ti okazyonn en lager ant le de zonm. Zofisye prizon ti detenir tou le de zonm. Letan zot ti fer en lafouy lo le de zonm, zot ti vwar bann pti pake kanabis, sis pti pake, sa ki zot soupsonnen i rezin kanabis dan lekor Labiche, keksoz ki dapre rapor ti ganny vole dan kaso Domingue. Sa prizonnyen e drog ti ganny anmennen kot ANB pour plis lanket. Apre en lafouy dan kaso Domingue, zofisye prizon ti vwar bann keksoz kontrabann e keksoz manze. Sa prizonnyen in aprezan ganny met dan en kaso izole pandan ki lanket i fer. E dan en lot ka, apre ki staff ti ganny rapor ki en prizonnyen ti pe menase pour fer dimal son lekor, sa prizonnyen ti ganny anmennen dan en lot kaso pour plis lobzervasyon. Bann tyek byennet pe regilyerman ganny fer e pou annan en evalyasyon medikal sa prizonnyen parey servis prizon i demande. Depi ozordi, okenn enportater pa devret pe fer vini straw plastik. En kominike sorti kot Minister Lanvironnman, Lenerzi e Sanzman Klima pe rapel bann enportater ki dezormen, setadir ozordi, sa restriksyon lo lenportasyon straw plastik i an fors. Alor, bann marsan ki ankor annan straw plastik dan stok, zot annan en peryod gras 5 mwan selman pour fini vann tou sa bann straw, parski apartir Zilyet pou annan en ban total lo lavant sa prodwi ki fer i pou en lofans pour vann, distribye sa prodwi. Sesel in siny en lakor partenarya ekonomik avek Grann Bretagne, sa pou asire ki zot kontinyen annan en bon relasyon avek kanmarad dan domenn komers ler Grann Bretagne i sorti dan Linyon Eropeen. Sa i sipoze arive le 29 Mars. Se anbasader Sesel Belzik ki ti siny sa lakor lo lapar Sesel, e lo kote Grann Bretagne, sete George Hollingbery ki Minis Deta pour Polisi Komers, e lo kote Sesel, sete Anbasader Beryl Samson. Sa lakor in sinyen antretan ki demars i konmanse pour ariv lo en lakor bilateral avek Grann Bretagne avan i sorti net dan Linyon Eropeen. An Desanm 2018, zot ti finaliz konteni sa enn dokiman. E la, le 11 Zanvye, Konsey Minis in aprouve, e byento sa lakor pou en size ki pou diskite dan Lasanble Nasyonal avan i ganny ratifye. Vis Prezidan Vincent Meriton i lo en vizit ofisyel dan kapital komoryen, Moroni, lo lenvitasyon lotorite Linyon Komor. Vis Prezidan Meriton in ganny envite konman prezidan an egzersis Konsey Minis Komisyon Losean Endyen pour en misyon evalyasyon e lenformasyon dan kad eleksyon prezidan e gouverner Linyon Komor ki pou fer le 24 Mars. Vizit Vis Prezidan Meriton i swiv en misyon preparasyon par Sekreter Zeneral COI, Madi Hamada, e zofisye lyezon Sesel, Msye Jacques Bell, ki deza Komor. Annou vwar bann gran tit pour terminen. Ladministrasyon Sekirite Maritim, Lakonpannyen Devlopman Zil e LDS i donn zot reaksyon lo rapor e rekomandasyon ki MAIB in pibliye lo sa lensidan ki ti arive avek bato Seahorse. Lo son vizit Pralen, Prezidan Danny Faure i ganny sans ekout konsern travayer trwa lazans gouvernman e group fermye. Minis Lasante i kondann sa lensidan La Digue kot en fetis ti ganny antere kot Lopital Logan kont bann norm sa minister. Konsey Sekirite Nasyon Ini i reviz sanksyon zarm kont Repiblik Santrafrik ki ti an fors pandan plizyer lannen. Vwala, nou bilten i termin la. Pour ou ki'n swiv, ziska laprosenn fwa.